Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bro, pagi ini saya lagi berada di muara tempat biasanya ini mas bro. Tapi sekarang mas hujan, gerimis mas bro. Dari tadi pagi gelap ini mas bro. Ini sekitar jam 8 ini, jam 8 pagi tapi masih hujan dan gelap. Di sana gelap banget mas bro. Semoga aja masih ada strike pagi ini mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga aja masih ada strike. Ya sambil nunggu dulu. Tetap Pak jalan satu ini mas bro. Jalan satu ini semoga aja panen babonnya pagi ini mas bro. Amin. Nggak ada orang mancing sekarang soalnya hujan dari tadi pak. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, taruh dulu, nunggu sambaran, nyantai dulu mas bro sambil nunggu sambaran ini mas bro. Basah semua mas bro, jalanan basah semua, perjalanan penuh dengan air hujan. Mantap, semoga aja dapat babon sekarang mas bro. Cek bro. Alhamdulillah, cek pertama bro, truk MG. Truk MG bro, mantap. Lanjut lagi mas bro, semoga aja babonnya makan mas bro. Dari pagi sampai sekarang baru dimakan mas bro. Makan lagi mas bro. Makan lagi mas bro, strike lagi mas bro. Strike lagi mas bro, MG mas bro. Alhamdulillah udah dapat 2 mas bro. Alhamdulillah udah dapat 2 mas bro. Mantap, rezekinya setengah hari mas bro. Mantap, udah dapat 2. Teruskan dos, kita lanjut lagi mas bro. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Semoga aja babonnya yang makan mas bro. Bismillahirrahmanirrahim.
Tap, taruh dulu mas bro. Masih belum ada strike lagi mas bro. Ini sekarang udah asar, masih belum ada strike, tapi air udah pasang besar sekarang, udah naik sampai sini. Tadi dalam mas bro, sekarang udah naik besar ini, tapi masih belum ada yang makan. Gak tahu ikannya pada kemana ini mas bro. Kita tunggu aja, bentar lagi. Semoga aja ada yang makan babonnya. Oke, mantap. Oke mas bro, sekarang pindah spot mas bro. Spot yang tadi nggak ada yang matuk-matuk mas bro. Siapa tahu di sini ada yang matuk-matuk. Ini spot kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Spot kedua. Siapa tahu dapat babon di sini mas bro. Lama saya nggak mancing di spot ini. Semoga aja sore ini babonnya ikut ke rumah mas bro. Oke, taruh dulu. Panas mas bro di sini mas bro. Oke, mantap. Baik. Strike marketing. Strike marketing mas bro. Spot kedua strike marketing. Udah dapat banyak dia mas bro, tapi nggak kerekam dari tadi. Ini dapatnya mantap. Oke mas bro, sampai di sini dulu video dari saya. Ini perolehan hari ini mas bro, sama ikan keting punya teman. Banyak yang nggak terekam ikan ketingnya mas bro. Ini 2 ekor, mantap. Mau digoreng ya, enak ini mas bro. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Mantap.